বাঙালির টাকা, পাঞ্জাবির টাকা, বিপ্লব বাবুর টাকা বা মানিক সাহা যিনি মুখ্যমন্ত্রী আছে, ওনার টাকা না। জগদীশ দেববর্মা, বিজয় রাংখল, অনিমেষ দেববর্মা, এই যে তিপ্রা, শিডিউল ট্রাইব যারা আছে, তাদের জন্য রাজ্য বাজেটে নির্দিষ্টভাবে উল্লেখ করা আছে যে 31% ট্রাইবেলদের জন্য খরচ করতে হবে। তাহলে 31% অফ 26,800 ক্রোর, প্রায় 7,500 কোটি টাকা আসছে। তো এখান থেকে আমাদের 3,000 কোটি টাকা দিলেও তো আমরা কাজ করতে পারব, 619 কোটি টাকা দিচ্ছে। তো এইভাবে কিন্তু আর্থিক অবরোধ করে এডিসিকে পঙ্গু করার চেষ্টা করছে। আর তারাই বলছে যে টিটিসি দেবে। গত বিধানসভা নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির জনজাতি মোর্চার একটা স্লোগান ছিল যে তিপ্রা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল আমরা আনছি। তো ডাবল ইঞ্জিনের সরকার, সেখানে প্রধানমন্ত্রী সম্মানীয় নরেন্দ্র মোদীজি আছে, এখানে সম্মানীয় মানিক সাহা আছে, সম্মানীয় রামপদ জমাতিয়া আছে, অতি সম্মানীয় রেবতী মোহন ত্রিপুরা আছে। আমাদের এই সম্মানীয় ব্যক্তিরা কেন ভুলে গেছেন যে টিটিসি কবে আসছে, তিপ্রা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল? সেখানে কি ডাইরেক্ট ফান্ডিং এর ব্যবস্থা থাকবে, অর্থাৎ আলাদা একটা পাইপলাইন থাকবে, দিল্লি থেকে টাকা ঢুকিয়ে ফ্লাশ করলে দেখা গেছে সেখানে না টাকা দেখা গেছে। Thank you. Belai khe hambai. Chwng tini saimankha je State Election Commission miya notification rwkha. Tamo hwnwi sakha jagao, borok obono sakha je 21,703 Bru displaced voter ni bisingo tabuk jora 6,052 voter enroll wngkha. Tai baki tongkho. Tai baki no enroll khaimani bagwi obo chwng tabuk election final voter list tikhlai maya. Kintu jephru 26 September 2022, Honorable High Court single bench, so o case kaphuru, obo hakheno argument wngkha near about 2.5 hour. A jagao borok kaisa phano jeta fact je bong reason tabuk je rwmani abono borok wngwi mani. Aboni bagwino Honorable single bench jokhon thaisa chini Deputy CM saikha je PIL, Public Interest Litigation 8/2022, a jagao Honorable Division Bench obo hakheno direction rwkha, in such a situation, the State Election Commission, as an independent body, will have to weigh the competing demands and expedite the entire process to hold the village committee elections without further delay in order to maintain the democratic form. Though we are not proposing any rigid time for this purpose, keeping in view State Election Commission affidavit and the material laid before us, we would expect the State Election Commission and the state machinery to notify the date of election at the earliest and complete the entire process of village committee election, including declaration of result, preferably within the first week of November 2022. Omo wngkha Division Bench ni directions tei verdict. Thik obo hai kheno jephru chini takhuk Bru displaced rok case khaimani omo khe writ petition 833 of 2022 case number. Aro bo haino single bench je division bench ni je verdict no twi no same kok no bo boro sakha. Karon single bench, division bench ni verdict no overrule khaimanya. Aboni yagulo tabuk chwng saimankha je boni intention tamo. Jephuru o case 26 September 2022 o single bench o kao, borok sao joto displaced Bru rokni ROR wngkha, Aadhaar card wngkha, ration card wngkha, nok bo wngkha hinwi sao. Tamo khe sudu final electoral roll o boni list, voter list o kanani tai kisa 16,000 something baki tongkho hinwi sao. Aphuru chwng obono sakha, 16,000 voter list o kanani, it is a matter of a hour. 1 ghonta se. Tang tang bang hingkha khe aro oro kai thangkha. Nini ration card manwi thangkha. Nini Aadhaar card manwi thangkha. Aadhaar card difference. Hingkhe tabuk bo aino tong je borok displace rok oro phaiwi tabuk oro permanent tong sinai. Je boni voter list o kwrwi hwnkha khe no, 12-13 lokho Tiprasa already voter list o enroll wngwi thangjak. Borok de important na aro 16,000 de important? Aro question. Abo chwng court o submission khlai. Aborokno naisigwi uansugwi naikhe tini chwng nukha, abono no court observe khaikha je 13,000 lokho borok jebhabe deprive wngwi tong tongo. Kaisa chini Deputy CM sai khna, Honorable Deputy CM. Bahai khe development suppress, oppress wngwi tong tongo. Kuno development wngya wngwi tongo. Rang puisa kuno phaiya wngwi tongo. Tar mane borokni je intention wngkha, bahai khe suppress khai, discriminate khai. Wngkha biyani je notification, omo wngkha emotional discrimination tai Tiprasano deprive khaimani notification. And obo hai khai State Election Commission notification khaimani, it is a totally violation of democratic norms. Tabuk ta kaisa chwng nugo, borok sob somoi sao aro bo refer khaio je as per rule 4 TTAADC ni conduct election 1996, a jaga clear khe swijak tongo je with the consultations, the State Election Commission tai Executive Committee of TTAADC tai state borok before the expiry of the tenure of the last elected body, abo se swkang joto process khaiwi je boni tenure expire wngkha no automatically election ma khlainai hwnwi sajak slai slai. Hwnkhe ta kaisa borok bono notification o saka je borok TTAADC no consult khaikha. Chini TTAADC 1 second phano a jaga consult khaijakya kho. Hwnkhe borok aro je TTAADC ni bumung a jaga bo notification dao. Itself is a violation and discriminating the whole process of the administration of TTAADC. Obo kaisa. Ta kaisa borok je sao aro Election Commission of India ano process. TTAADC ni election kiba tabuk village committee election, it doesn't come under the purview of Election Commission of India. Omo totally under the purview of State Election Commission. Hwnkhe tabuk chwng oro nukjago, omo bahai khaiwi chwngno borok notification sar bangkha khe a jagao kaisa no bono reason, tei kuno reason kwrwi aro sao borok je bongni bumung tai 16,000 bumung kayani bagwi obono CAB amend hinwi. Hwnkhe tabuk no jotono sai mano, State Assembly election phai tongo 2023, within January, February, March. Hwnkhe bahai khai borok final list, voter list 5/1/2023 tikla hinwi sakha. Hwnkhe obo it is a totally violation of the State Election Commission ni dol. Hwnkhe aboni bagwino boni intentions chwng oro nukjakha je borok village committee election khlainani muchungjakya. Aboni bagwino tini chini oro president, chairman TTAADC ni, tei chini deputy CM, tei chini MDC, tei TWF, jotono oro tongwi tini declare khaijago je 19 tarik October o omo birat protest wngnai against the State Election Commission ni notification. Sara Tripura o wngnai. Sara Tripura. Block, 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 block. Takle sana muchungo, takle sana muchungo, o jaga. ব্লকে, ব্লকে করুন। Takle SDM office না, শুধু block. Block, RD block. মানে এটা শান্তিপূর্ণভাবে না? শান্তিপূর্ণ। বিপ্লব তো সবসময় শান্তিপূর্ণই করে। এখন যদি পুলিশ ফায়ারিং করতে চেষ্টা করে, তখন তো অশান্তি। আপাতত শান্তি। আমরা শান্তিভাবেই। Tabuk chwng chini TTAADC chairman no jala jala. এটা সকাল 11টা থেকে বিকেল 3টা অবধি। সেই দিন? ওই দিন? 19 তারিখ। 19 তারিখ। 19 তারিখের যে সময়টা, এটা অফিস টাইমেই হবে, কিন্তু সময়টা আমরা জানি না। না, এটা হবে ওই তো 5 তারিখ নভেম্বরের 11টা থেকে 3টে হবে। 5টা বলো। না, ও যে 5 তারিখ। 5 তারিখ হবে। 5 তারিখ নভেম্বর হলো, 5 তারিখ নভেম্বর তো 8টা ময়দান, যে ব্রহ্মথানি SDM office. 19 তারিখ অক্টোবর থেকে রাজ্য নির্বাচন দপ্তর বা নির্বাচন কমিশনার যেটা বেআইনিভাবে প্রশাসনিকভাবে ইয়ে notification kami, ADC election delay kami. তো আমার দুই চারটে বক্তব্য হবে। প্রথমত, রাজ্য নির্বাচন কমিশনের অফিস থেকে যে নোটিফিকেশন বেরিয়েছিল, এই নোটিফিকেশনের তীব্র নিন্দা, তীব্র প্রতিবাদ। এটা গণতন্ত্রকে হত্যা করার একটা নজির। রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন রাখবো, নির্বাচন দপ্তর একটা স্বয়ংশাসিত অটোনোমাস বডি। সাধারণত ভারতের নির্বাচন কমিশন লোকসভা এবং বিধানসভা নির্বাচন সংগঠিত করে। রাজ্যের নির্বাচন দপ্তর বা নির্বাচন কমিশন রাজ্যের পৌরসভা বলুন, এডিসি বলুন, পঞ্চায়েত বলুন, এগুলি ইয়ে করে। তো যেভাবে অটোনোমাস বডিকে প্রশাসন ধীরে ধীরে নিজেদের কবজে রাখতে চাইছে, এটা আগামী দিনে রাজ্যবাসীর পক্ষে অমঙ্গল। কাজেই বর্তমান বিজেপি সরকার এডিসি নির্বাচন কবেই করতে পারত। এডিসি ভিলেজ কমিটির মেয়াদ শেষ হয়েছে আজকে 1 বছর 7 মাস 9 দিন। 7 তারিখ মার্চ 2021 থেকে গত 2016 সালে তৃতীয়বারের মতো ভিলেজ কমিটির নির্বাচন হয়েছিল। আপনারা জানেন, রাজ্যে এডিসি ভিলেজ কমিটির নির্বাচন প্রথম হয়েছিল 2006 সাল, তারপরে 2011 এবং 2016 তৃতীয়বারের মতো সাধারণ ভিলেজ কমিটির নির্বাচন। তো রাজ্য সরকারের সদিচ্ছার কারণে রাজ্য সরকার ইচ্ছাকৃতভাবে, বিজেপি ইচ্ছাকৃতভাবে ভিলেজ কমিটির নির্বাচনকে এড়ানোর লক্ষ্যে এভাবে আজকে একটা নোংরামি, স্বায়ত্তশাসন, একটা স্বশাসিত সংস্থার উপর হস্তক্ষেপ করছে। এটাই আমার সবথেকে মূল উদ্বেগের কারণ। আগামী দিনে যাতে স্বশাসিত সংস্থার উপর রাজ্য প্রশাসন থেকে কোনো হস্তক্ষেপ না আসে, সেটা রাজ্যবাসীর কাছে আমি দৃষ্টি আকর্ষণ করব। সবাই যেন এখানে বুঝে আসে। দ্বিতীয়ত, enough, too much. যেভাবে এডিসি প্রশাসনকে এবং রাজ্যের ভূমিপুত্র তিপ্রাসাদের বঞ্চনা করার যে বিজেপির যে ষড়যন্ত্র যথেষ্ট হয়েছে, এর জবাব শুধু তিপ্রা মথাই নয়, রাজ্যের শুধু তিপ্রাসাদেরই নয়, রাজ্যের 38 লক্ষ, 40 লক্ষ রাজ্যবাসী এর জবাব দেবে, শুধু অপেক্ষা মাত্র। Sir, norok je khlaijak kha, deprive khlaijak kha hinwi sai tongo ba abo twi nai, Tiprasani bagwi chaya khai bai khaijak hinwi sai tongo. Norok andolon simi khai naki obo against case rok khai de? অবশ্যই, যেহেতু omo মাননীয় court ni rai no borok respect riya, court no chwng sanai rok through petition that bini rai no tangwi borok mani, we go to the court. মানে এটা কি আদালত অবমাননা করেছে, এই অভিযোগ এনে যাচ্ছে? Yes, definitely. নির্বাচন কমিশনের বিরুদ্ধে। আচ্ছা, now our youth. Sari kaham jotono. Tini Tipra Motha, TWF, YTF organize khaijak o press meet. O press meet o phai manjak phaikha chini Tipra Motha ni party president, chini borom gwnang sir BK Rangkhal, tai chini TTAADC ni honorable chairman, chini sir Jagadish Debbarma, chini TTAADC ni honorable deputy CEM, chini sir Animesh Debbarma, chini party TWF ni president, chini borom gwnang je Bai Swapna Debbarma, tai chini Tipra Motha ni spokesperson, borom gwnang chini Dara Anthony Debbarma, tai chini TWF ni leaders rok tongo oro. Chwng tini o press meet khaimani main reason hwnkhe je miya kaisa Election Commission ni hoite kaisa circulation eba kaisa notification nokhormani je village committee election je postpone eba postpone wngwi tongmani, omono twi borok khaiya hwnwi tabuk khaimya hwnwi je nokhormani, omono twi no press meet. Chwng sio omoni swkang Tripura ni High Court November ni first week ni bisingo o village committee election no pairi khidi hwnwi je borok saklaimani, omono maniya khaiwi tini Election Commission taisa borok omono postpone khai. Chini o village committee election Tiprasa area o, TTAADC area chwng sio tabuk bai 588 days, 1 year, 7 months, 9 days kai tongkha.